Se enn proze ki ti koze 30 bann ane de sela. E dan sa 30 an ki ou ti koz sa proze la, 15 an, ou ti ena enn Premie Minis dan sa sirkonskripsion la. E mo bizin dir ou, mo bizin felisit ou zordi pou ou klervwayans. Kan ou donn li sa gran koutpie ki ou donn li an novam, desam 2014, e ou elir mo frer Sidès. Parski ou ti ena enn klervwayans, ou ti kone dan ki lame ou pe met destin ou zanfan. Ou ti kone dan ki lame ou pe met lavenir ou sirkonskripsion. E zordi, proze apre proze, la ou pase, ou trouv ter rouz pe fer, flyover pe fer, pou fasilit lavi tou bann kamarad de larezion, ki li nimero 3, ki li nimero 4, 5, 6, 7. Sa parti, li la, konfigirasion pou sanze, ou pou kapav vwayaz pli fasilman. Zordi, pandan ki nou pe inogir le pon, le nouvo pon Bruniquel, ki malerezman, pandan boukou bann ane, inn res koumsa mem. E la, mo dir mersi a mo bann inzenier de l'RDA, ki kan finn fer pon, ankor enn fwa, kouma mo, bann la mem abitie dir mwa, zot dir mwa, minis, kan ou pe batir zordi, se enn legacy ki ou bizin lese pou bann zenerasion avenir. Kan nou pe batir, nou pa pe batir pou de zour. Nou pa pe batir ter rouz Verdun ki grene avan mem ki premie loto pase. Nou pa pe batir ring road ki al fini an montagn, ki napa vo nanye, inn pran ou larzan, inn met dan sime lor montagn. Pa sa ki nou pe fer. Nou pe batir enn pei modern. E la, nou bon, mo dir li, se vizion Premie Minis ki nou pe exekite.